Y cân o'r enw Seren yn amlwg 'lly ag hon 'di'r gân ola ond un ar yr albym newydd Brigyn 3 a yym hogyn o Gaernarfon sy 'di sgwennu'r geiria' so eto ma' hwn yn ryw gydweithio Rhys Iorwerth 'di enw fo o'dd yn chwara dryms i Secret y o blaen 'lly a nes i jyst 'i gornelu fo unwaith eto mewn tŷ tafarn deud "Ei Rhys isio sgwennu geiria' a nes i sgwennu miwsig a fel hyn mae'n mynd. Mae'n siŵr ti'm isio hyn, rhyw gwyno ar gan o lais hogyn. Ti'm am glywed, ond wedyn mae 'na graen llenwi llyn. Oedd hi'n anodd iawn heno, yn y nos efo neb i wrando, a dod draw oedd rhaid am dro, dod atat i'r stryd eto. Dwi'n cofio'r adeg pan oedd 'na wegian dy goesan, eiliad dy gusan. Cofio chdi'n fy neud i'n wan, a chofio'r byd ar agor, a'r byw darogan. A heno dwi ym mhen y daith, a dwi isio gwybod oes gobaith. Y doi di nôl, dim ond unwaith. A heno dwi ym mhen y daith, a dwi isio gwybod oes gobaith. Y doi di nôl, dim ond unwaith. Edrych os wyt ti adra, yn wynab y ffenest a gwena ar wiriondeb. Just gwranda, dwi'n ysu deud un nos da. Dwi'n ysu deud un nos da. Fi'n cofio'r adeg pan oedd 'na wegian dy goesau eiliad dy gusan. Cofio chdi'n fy neud i'n wan, a chofio'r byd ar agor a'r byw darogan. A heno dwi ym mhen y daith, a dwi isio gwybod oes gobaith. Y doi di nôl, dim ond unwaith. A heno dwi ym mhen y daith, a dwi isio gwybod oes gobaith. Y doi di nôl, dim ond unwaith. Edrych os wyt ti adra, yn wynab y ffenest a gwena ar wiriondeb. Jest gwranda, dwi'n ysu deud un nos da. Dwi'n ysu deud un nos da. Brigyn, na mi ac ar y maic. Brigyn, diolch yn fawr iawn i chi am eich cwmni heno. Braf iawn siarad efo chi unwaith eto. Croeso, siŵr. Ac oedd honno'n hyfryd, o'n i mewn rhyw fyd bach arall o'na. Ia, bob lwc i chi. O, diolch yn fawr, ia. Dwi'n gobeithio welwn ni chdi o gwmpas lle 'ma de. Ia. Na ni. Ryw gig dros yr ha, mae'n siŵr. A dych chi eisiau rhoid plug sydyn i cyfeiriad y safle gwe 'na cyn gadael yn sydyn eto? Wel, www.brigyn.com.